Di sebuah rumah mewah yang remang-remang, seekor burung kenari kaya raya ditemukan hilang dari sangkarnya. Detektif kucing oranye tiba di lokasi kejadian dengan tatapan tajam. Ia mengendus-endus petunjuk. Sehelai bulu, jejak kaki berlumpur, dan aroma ikan yang mencurigakan. Jejak itu membawanya ke taman, di mana ia berhadapan dengan seekor kucing tetangga yang tampak gugup. Ternyata, burung kenari itu tidak dibunuh, melainkan hanya dilepaskan. Ia menemukannya sedang bernyanyi dengan gembira di pohon terdekat. Kasus ditutup.